Bon dia, bon bini na nos relato di dia awe 30 di januari di aña 2024. Tópiko di relato aki ta, Aktua robes, sintié un bes. Oradornan pa awe meinta ta nos Minister di Hustisia, señor Shelton Hato, nos Fiskal di Ministerio Públiko, señora Monique Nanawi, i miembro di tim di maneho di Kuerpo Polisial, señor Schulz Hilario. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa nos Minister. Minister. Danki Corin, un felis meinta na tur esnan ku ta bezig ta sigui nos via di e kanalnan ofishal di gobièrnu, medionan di komunikashon i kualke otro media sosial. Primeramente mi ke kuminsá felisitá e organisashon di Karnaval 52 i tambe mi kolega señor Van Heydoorn pa e bon trabou desplegá te ainda. Nos tabatin un apertura di Karnaval tur afó i tambe dos tremendo tumba ganador, esta Bankwashi Riba e Ruta di Tikeila Polonius i Tera Kòrda Mi Ken Mi Ta di señor Sheller Denisia ku ta ser kargá pa henter nos pueblo. Ambos tumba ku mensahe positivo pa nos elevá nos mente i nos pais. Nos ta aserkando e marchanan di karnaval i komo gobièrnu responsabel nos ke garantisá e aña aki tambe ku tur kos lo kana na òrdu durante di un di e fiestanan kultural di mas grandi di nos pueblo. Ta un fiesta kaminda mas hende òf un masa di hende ta bini huntu, pues hopi konsentrashon di tantu hende komo vehíkulo durante di un periodo korto i den un área spesífiko. Nos ta konvensí ku e gran mayoria di e bishitantenan di karnaval lo sa di komportá. Pero eksperensia a mustra ku semper lo tin situashonnan kaminda ku outoridat mester aktua pa evitá ku kos ta sali for di man. E aña aki nos a pone mas atenshon na e maneho aki i nos a disidí di rebrand esaki biniendo ku un logo nobo. Esaki ta un logo nobo di Aktua Robes Sintié un Bes. E logo aki ta karga e tarea pisá ku tantu Ministerio Públiko komo Kuerpo Polisial Kòrsou mester realisá durante di e marchanan. Esta sòru pa órden públiko keda garantisá i kaminda tin inkumplimentu ku esaki, atendé ku esnan ku a bin pa daña e ambiente. Pa elaborá mas riba e maneho aktua robes sintié un bes i e infrakshonnan i tambe diferente multa, mi ta pasa palabra mesora pa señora fiskal Danawi di Ministerio Públiko ku lo amplia mas riba esaki. Danki minister. Nos a pasa palabra pa señora Danawi. Señora Danawi. Un felis miinta di mi parti tambe na tur esnan ku ta sigui e relato di dia aki. Danki pa pasa e palabra, señor Minister. E aña aki un biaha mas Ministerio Públiko ta bai apliká e maneho di aktua robes sintié un bes. Esaki hustamente pa por garantisá ku órden públiko ta keda garantisá i violashon di sierto infrakshon ta keda minimalisá pa di e forma ei nos tur por disfrutá di un temporada dushi di karnaval. Brevemente, e maneho ta enserá ku Ministerio Públiko ta duna instrukshon na kuerpo polisial pa apliká sero toleransia durante di e temporada i riba un área espesífiko. E leinan ku mas ta wòrdu usá den e temporada aki ta e Lei Penal, opio, infrakshon di tráfiko, arma, arma di kandela i lei di identifikashon. E maneho ta enserá alabes ku Ministerio Públiko lo tuma desishon mesora den kasonan ku ta wòrdu presentá dor di polis na dje. Durante di e marchanan di karnaval lo tin un tim di Ministerio Públiko konsisiendo di un fiskal, un sekretario di parkèt, personal atministrativo, personal di paga bo but físikamente na e warda. E sospechoso semper por skohe na paga su but mesora i lo haña dje 5% rebaho riba e montante stipulá. Den e kaso ku e no ke paga òf e no por paga, lo e lo wòrdu di dagvaar pa presentá na korte despues. Tene kuenta sí, ku tin sierto violashon, manera poseshon di arma di kandela, ku no tin posibilidat pa paga, pero e sospechoso lo wòrdu enkarserá mesora. E aktuashon di sero toleransia ta nifiká ku polis ta aktua fuerte i disidido kontra di tur esnan ku ta hasi nan mes kulpabel na violashon di un di e leinan aki. Si bou di sierto sirkunstansia tabata tolerá un infrakshon hopi chikí, awor aki mesora ta detené bo i prosesá bo pa e infrakshon chikitu aki. Polis tin e outoridat pa listra preventivo a base di un apoderashon. Esei ta nifiká ku si sin tin un sospechoso por listra den bo outo, bo tas, pakete òf kualke opheto ku un hende tin òf ta karga huntu kuné. Semper bo mester koperá ku polis pasobra aktua impugná di un òrdu di polis duná ta hasi ku bo ta violá un otro lei. E lei aki ta ku bo no ta kumpli ku òrdu di polis. Mi ke bai awor aki over na e tabèl di transakshon pa mi por splika kon eigenlijk e tabèl ta traha, pasobra nos tin e fiho fiho. Ta asina ku bo ta mira riba e tabèl ku tin e delitunan na banda links. Por ehèmpel, ku bo no ta duna òrdu di bo por ehèmpel ku bo ta resistí òrdu di un outoridat. E transakshon ku bo por haña ta seishen florin. Na e momento ku bo bin na warda i bo ke pag'é mesora, bo ta haña un deskuento di 15% ku ta enserá ku bo ta paga na warda mesora 510 florin. Dado kaso ku bo ta bisa no bo no ke paga òf bo no por paga, nos ta bai korte ku esei. Ke kaso, anto e ora ei e demanda den korte lo bai ta 720 florin. Esei ke men ku lokual ku bo por a paga na e promé instante ta hopi mas abou ku lokual ku bo paga despues si bo tin ku bai korte. Mi ta bolbe tuma un otro ehèmpel, menasa verbal. Atrobe akinan un multa di 500 florin, si bo pag'é mesora e montante ku bo tin ku paga ta 425 florin, anto den korte ta 600 florin. Nos lo bai pidi. Ta asina ku e tabèl ku nos tin akinanan e ta fihá, anto bo por paga via di karchinan di MCB, bo por pag'é kèsh, ke men tin tur posibilidat na warda pa bo paga bo but. Danki. Danki señora Dana Hui. Nos ta pasa palabra pa señor Schulz Hilario cu ta miembro di team di maneho di Cuerpo Policial. Meneer Hilario. Felizmente di mi parti tambe. Manera tur aña, e aña aki tambe Cuerpo Policial hunto cu su partnernan ta preparando pa e temporada di Carnaval. Fiscal a indica algun aspecto caba cu nos ke accentua. Na prome lugar e parti di stacionamento di vehiculo robes ta un parti hopi importante durante di e periodo aki durante di e dia. Algun caye lo wordo cera, tin vianan cu no por pasa, esaki ta pa aspectonan tambe na momento cu no tin un caso di emergencia. Ta hopi importante e momento tambe pa en todo caso vehiculonan no para dilanti di entrada o salida of cas ni negoshi. Tampoco riba e ruta di e marcha mes tampoco, ni riba cruzadanan asigna como rutanan di emergencia. Tampoco na paradanan di bus. Si polis tou bo vehiculo, tur e gasto cu ta bin hunto cu esaki ta riba costo pa e doño. Pa bo haña bo vehiculo bek, bo mester yama nuebe dje sinku, esaki por tuma lugar te cu 2 ora despues cu e marcha finalisa. Hopi importante pues pa na momento cu bo ta bay carnaval, wak bon unda bo ta staciona bo vehiculo por ora carnaval caba, bo no haña bo den problema pa cu esaki. Tambe nos ke accentua cu no ta permiti pa subi, cologa, sinta of para. riba un edifisio, muraya, hèki òf dranghek òf opheto peligroso, esaki ta na bo propio bienestar, bo propio seguridat. Benta di bebida na bòter òf bleki tampoko no ta pèrmití. Na momento ku sera kaya tampoko no ta pèrmití pa ningun vehíkulo, bròmer òf baiskel pa nan por ta riba e kaya ku a wòrdu será e momento ei. Tambe no ta pèrmití pa bo kita òf move ophetonan ku polis a pone na bienestar di órden públiko, barínan por ehèmpel ku polis ta sera kaya kuné, no ta pèrmití pa bo kita e barínan akí òf kita e lentnan pa kua polis usa pa sera kaya kuné. Tambe no ta permiti pa stroba of stagna desaroyo di e marcha. Tin ora participantenan of esnan publico cu ta bay wak marcha ta bay para dilanti trekker, vehiculonan den marcha pa stroba esaki di por move. Esaki tampoco no ta permiti, tene cuenta cu bo propio seguridad y tambe cu bo ta stroba e marcha. Tambe nos ke alerta doñonan di negoshi of kasnan kaminda ku tin un balkon pa tene kuenta ku e kantidat di hende ku tin riba balkon, esaki tambe ta bo propio seguridat pa no tin dimas hende riba balkon. Ta importante pa aksentuá ku tur hende mester sigui órden di polis mesora i puntualmente na bienestar di órden i seguridat di públiko. Den e kuadro aki tambe ta bon pa nos aksentuá algun infrakshon ku ta sosodé ku mas frekuensia ku mi ke djis elaborá un tiki riba dje respekto di no sigui outoridat. Den e kuadro di lei di órden públiko, polis tin e outoridat pa duna instrukshon na tur persona durante eventonan y sigur na momento cu tin eventonan grandi caminda tin carnaval cu tin hopi publico. Esaki ki por nifica bo polis ta duna bo instruccion pa sea bo bay den un cierto direccion of bo no bay den un cierto direccion. Ta importante pues pa bo sigui e orden aki mesora pa polis por garantisa e bienestar na momento y seguridad di un y tur. E ta conta pues pa tur hende tanto na pia y tambe chauffeurnan di vehiculo na momento cu bo haña un instruccion asina aki. Un loke ku tambe ta bon pa aksentuá pa djis pa alertá e aspekto di insulto na polis. Nos ta tene kuenta naturalmente ku nos ta den un ambiente festivo e momento ei ku ta karnaval ku kisas nos ta bebe un tiki alkohòl, ambiente tumba. Polis tin naturalmente un grado di toleransia, fleksibilidat, pero naturalmente ku límite esei i en todo kaso no ta permití na momento ku polis atendé ku bo Ku bo ta komportá bo mes di un forma grosero, insultá òf humiyá polis. E aña aki tambe mesora, meskos ku otro añanan nos lo no tolerá esaki. I esei ta konta tambe ku bo tin chèns di wòrdu detené. Tambe ta importante pa tene kuenta ku posishon di bo identifikashon bálido. Tur persona, mucha for di diesdos aña, mester tin un identifikashon bálido huntu kuné. Pues tur momento ku polis puntra bo pa esaki bo mester por identifiká bo mes. Na momento ku bo no por hasi esaki bo ta kometiendo tambe un infrakshon semper tambe polis por atendé ku bo pa esaki. Ta importante pa bo tene kuenta ku e parti aki. E aña aki tambe manera mi indiká huntu ku kuerpo huntu ku e kuerpo di Marchosé i tambe Curmel i VKC polis lo bai sòru pa e órden públiko. Nos lo tei den kaya pa asina pa sòru pa siguridat di tantu e partisipantenan komo e públiko ku ta bai wak karnaval. Tambe nos tei pa esnan ku no ta bai wak karnaval, esnan ku ta na kas tambe e siguridat ku nos ta tene kuenta ku esei, esnan ku ta keda kas nos ke alertá tur hende tambe pa na momento ku bo nota algu straño den bario etcetera pa alertá polis. Esnan ku ta keda kas ta tira un bista komo bon bisiña pa esnan ku no a bai wak karnaval. Polis tambe lo ta visibel pues den e barionan na momento cu tin carnaval ta tumando lugar. Por ultimo nos ke haci un apelacion na mayornan, papia cu boso yunan pa durante di e marcha, e evento, e henter e festividadnan cu ta bay tin, tanto durante e marchanan, jump in nan tur, pa nos por comporta, pa nos por limita nos mes na uso di alcohol, pa nos por tene cuenta cu nos propio seguridad y tambe cu Seguridad y futuro di nos hobennan. Nos ta garantisa como cuerpo policial cu nos lo bay tey y nos ta pidi naturalmente cooperacion di pueblo, comunidad completo pa asina nos por tin un carnaval sigur den goso pa nos tur. Danki señor Hilario. Pa ultimo palabranan prome cu nos cera esaki, nos ta pasa palabra pa nos Minister di Husticia, señor Shelton Hato pa hiba su ultimo palabranan. Señor Hato? Si, danki, Corin. Mi ke enfatisá ku polis no t'ei pa stroba karnaval òf kualke persona di gosa, pero polis t'ei sí pa kumpli ku su tarea ku ta sòru pa órden públiko i tambe seguridat. Polis lo trata pa ningun persona ku sali nan kas pa gosa di karnaval wòrdu strobá dor di esnan ku a sali nan kas ku mal intenshon òf ku no ke kumpli ku regla i lei. Manera señor Hilario a indiká, polis lo t'ei visibel den barionan tambe pa asina perkurá pa propiedat di esnan ku ta bai partisipá òf wak karnaval òf tambe esnan ku a disidí di keda kas i no partisipá na e evento aki. Un bes mas mi ke enfatisá ku nos ei pa sòru pa siguridat meskos ku Kuerpo Polisial Kòrsou, Kuerpo di Bombero tambe lo t'ei den na e evento aki pa asina por sòru pa siguridat na momento ku esei sigur ta nesesario nan lo aktua tambe. I por último mi ke probechá di e oportunidat aki pa deseá henter pueblo di Kòrsou un felis Karnaval 2024, gosa di un forma responsabel pasobra despues di e temporada di Karnaval naturalmente bida ta sigui i alabes mi ke invitá henter pueblo di Kòrsou pa tuma nota di e videonan di mensahe karnavalesko di Ministerio di Hustisia riba entre otro Facebook i tambe Instagram di entre otro Kuerpo Polisial Kòrsou. Masha danki pa boso atenshon. Danki Minister, danki na nos oradornan awe meinta, su Minister i su team di maneho. Danki na abo ku a sigui nos awe meinta. Pasa un felis dia, ban gosa di e karnaval na un manera responsabel. Sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw, nos Insta, nos Facebook i tambe e number di telefòn 564 0440 pa e último informashonnan verídiko di gobièrnu. Pasa un felis tardi i te un próksimo okashon.